Waduh, capek, gawat nih. Woi, hilang-hilangan terus tuh gua cari. Ada Bang Japra, maaf Bang. Iya, saya ada di sini nih dia. Bayar utang lo. Kalau kagak lo bayar, kebon lo gua ambil. Maaf Bang, jangan Bang, saya belum ada duit. Tak kalau ada saya bayar pokoknya. Susah banget lo. Aduh Bang, ya Bang, ampun Bang, ntar saya bayar Bang. Udah siap kerja, Lek? Siap lah. Oh, siap. Ini kalau sudah siap, Pak, lu pakai nih. Itu mata. Ya. Mantep. Emang kerja apaan sih? Kerja di dunia hitam. Dunia hitam? Gelap dong. Kerja aja malam, Rul. Udah, lu ikut aja. Gajinya gimana? Gede kan? Ya, gaji mah pokoknya beres dah. Ntar lu jangan manggil gue Irul ya. Panggil gue Japra aja. Japra? Ya, panggil gue Japra aja. Orang-orang taunya gue Japra. Oke. Nama lu juga harus ganti. Apaan? Kadut aja, Kadut. Kadut? Ya. Saya jelek amat. Yang penting mah serem nama tuh, oke? Oke lah, sip. Dok. Kenalin nih, dokter. Dok, kenalin. Kadut. Lu mau sunat, Rol? Manggil dokter. Gimana dagangan kita? Hah? Menurun, Bang. Pasien berkurang. Terus stok barang kita gimana? Masih banyak, Bang. Hijau, putih, boti, semua masih banyak, Bang. Dok, kalau pala sering pening, dengkul gemeter, kenapa ya? Cuma lapar. Udah nih, lu bawa aja. Dok, lu tugas di rumah sakit mana sih? Rumah sakit belum jadi. Yaudah, Bang, ya. Gue cabut ya, Bang. Hati-hati lo. Ya. Itu beneran dokter, Pak? Ngedar, Dut. Ngedar? Iya. Ngedar apaan sih? Dagang. Oh, dagang. Emang dagang apaan? Hijau. Hijau. Hijau apaan? Daun. Oh, daun. Kesian ya? Kesian ngapa? Kesian sekolah tinggi-tinggi jadi dokter, cuma dagang daun. Aduh, Dut, nggak ada nih si Bubil. Aduh, siapa sih? Dia punya utang sama bos kita. Yaudah, lu bantu nyari dah. Lu ke sono. Ke sono. Nih sambil lu telepon orangnya. Bubil ya namanya. Udah, ke sono ya. Udah. Aduh, coba. Bentar begini nih HP-nya. Lu telepon lagi. Waduh, Bang Japra nih telepon. Wah, apa gimana ini ya? Angkat atau ya? Bingung ini lagi, belum megang duit pisan, mana pala. Aduh, pusing banget hari ini dah. Elah, telepon mulu lagi. Masih bunyi banget. Dah, angkat aja dah. Halo? Halo? Kudil? Cariin nih, sama Bang Japra. Iya Bang Japra. Ntar, iya. Ada saya di sini nih kok, tenang aja. Nggak kemana-mana. Iya. Halo, di mana sih, Abang? Saya nggak lihat. Iya, Bang, ini ada saya ini di kebun, tenang aja nih, dekat kayaknya nih. Belum mana? Ini dekat lagi, udah susah sinyal nih saya nih. Bang, korek Bang, nih. Huh? Tahu aja lu, Bang. Lah, tuh orang kemana? Wah, gimana sih? Matiin lagi nih handphone. Sengsara. Rendang, rendang, rendang. Panas banget. Aduh. Sepi banget nih ya, warga. Panas, panas. Ada Bang Japra. Maaf, Bang. Iya, saya ada di sini nih, iya. Bayar utang lo. Kalau kagak lo bayar, kebon lo gua ambil. Maaf bang, jangan bang, saya belum ada duit. Tak kalau ada saya ada bayar pokoknya. Susah banget lo. Ampun bang. Aduh bang, iya bang, ampun bang, ntar saya bayar bang. Ampun, iya bang, iya bang. Wah, apa itu? Bangun lo. Iya bang, iya bang, ampun bang, ampun bang, ampun bang, ampun bang. Kenapa? Pegangin Dut. Ini dia yang punya utang nih. Oh, ini. Ya, kali itu gua. Gimana? Iya bang, iya bang. Ada. Tangan gua itu bego, tangan gua. Besok lu nggak bayar, tanah lu gua ambil. Jangan bang, nanti anak bini saya makan apaan bang? Jangan bang. Makan dedek. Udah, ayo Dut. Sementara aku pun Assalamualaikum. Lantap. Sedang apa kau anak muda? Lagi istirahat. Ustaz mau minum tak? Subhanallah. Apa itu? HM coy. HM. Yes. Anggur merah. Air mineral coy. Subhanallah. Apa coy? Anak muda. Eh? Sungguhnya bertobatlah engkau. Dan jangan-janganlah kamu minum minuman keras seperti ini. Karena engkau adalah generasi penerus bangsa kelak. Janganlah engkau minum minuman keras seperti ini. Menggunakan narkoba, obat-obat berbahaya dan terlarang. Karena itu akan merusak moralmu. Dengarlah itu anak muda. Lebih enak kan? Bertobatlah segera. Karena itu tidak baik untuk kesehatan dan merusak otakmu, anak muda. Kalau begitu, segera bertobatlah anak muda. Ustaz. Jangan lupa ya, saya pergi dulu. Ustaz. Assalamualaikum. Ya, ada apa? Mau nanya. Kenapa? Ya, kita tahu saya udah keren belum? Subhanallah. Saya mau bubarin tuh bocah pada tawuran aja tuh, banyak sekolah yang benar. Sudah cukup. Sekarang kamu pergi ya, dan kamu segera bertobat. Ya, ya, hati-hati di jalan kamu. Ya, assalamualaikum. Salam. Ini orang baru yang waktu itu saya bilang, bos. Oh, ini rupanya. Ya, siapa nama kau? Kadut, bos. Kadut. Pengalaman kerja kau di mana saja? Di mana saja, bos? Di mana saja maksudnya di mana-mana gitu? Iya, bos. Kerja apa saja kau? Sebutkan coba. Ojek online, bos. Hah? Ojek online? Terus apa lagi? Itu aja, bos. Itu aja? Tadi kau bilang kau kerja di mana-mana. Ojek online kan? Nyari ordernya di mana-mana, bos. Betul juga kau ya. Ojek online memang kerjanya di mana-mana ya? Baru tak pikir ini. Maaf, bos. Dia orangnya sedikit aneh, bos. Tidak masalah, tidak masalah. Dading. Oh, Dading. Oh, Bang. Sepi juga nih kampung ya. Oh, Dading. Tukang apaan tuh? Bang, sini bang. Wah, ada yang beli nih. Cakep. Tong. Oh, Dading, Tong. Apaan sih ini, bang? Roti Dading. Ah, gak enak lah. Gak jadi ya. Bocah sukro. Kagak teladat. Weh. Lalu gimana bisnis kita? Pada menurun, bos. Menurun? Iya, bos. Narkoba, diskotik, pijit plus, pinjam uang. Ah, semuanya menurun, bos. Apa sebabnya bisa menurun seperti itu semuanya? Karena ada ustadz, bos. Ustadz? Iya, betul, bos. Siapa ustadz? Siapa namanya? Ustadz Imam, bos. Ustadz Imam? Iya, betul. Semana orang itu berani-beraninya sama aku? Kau kenal orang itu? Tahu saya, bos. Pelanggan kita yang biasa main narkoba, senang perempuan, main judi, ada berkurang, Bos. Ya, karena pengaruh dari ustadz itu, Bos. Kurang ajar. Pokoknya aku tak mau tahu. Kalian bereskan dia. Kalian beli dia uang. Berapa, Bos? Kalian beli uang 50 juta. Kalau nggak mau, Bos. Ancam dia, teror dia. Kalau nggak kena juga, Bos. Kalau masih susah, habisi saja. Oh no. Baik, Bos. Laksanakan. Oke. Saya jalan dulu, Bos. Siap, hati-hati jalan. Ayo, Dut. Macam mana pula berani saya sama aku? Roti, roti odading. Bang, Pak, roti. Bang, Bang, kopi hitam atuh. Ah, buset. Kagak ada, Bang. Ya udah, teh manis panas, jangan pakai es. Lah, kalau nggak pakai es, jadi teh panah dong, Bang. Ya udah bikinin, aus gua nih. Bang. Biji mana sih lu, Bang? Kan gua nggak dagang minuman. Emang lu dagang apaan sih? Odading, Bang. Matang apa mentah? Ya mateng lah. Semur apa rendang? Ini orang PA kali ya? Kagak nyambung banget dari tadi. Maksud lu apaan sih, Bang? Gua nggak ngerti. Lah, lu bilang tadi tentang daging. Bukan daging, Bang. Odading. Nih, Bang. Roti odading. Saya jualannya. Oh, daging. Ada promo nggak? Promo? Iya, Bang, biar laku. Promo. Beli satu, dapat satu. Ya iya, Bang. Beli satu dapat satu. Masa dapatnya dua? Maksud gue promo. Beli satu, gratis satu. Yaudah deh, Bang. Beli satu, gratis satu. Buat penglaris saya nih. Yaudah, gue minta gratisnya aja, satu. Udah deh, Bang. Buat abang aja semua. Yalah, jangan doang, Bang. Sensitif amat lu kayak ketek. Ada apa nih? Bang, odading nih. Oh, lu jualan di sini? Iya, Bang. Mau odading, Bang? Lu harus bayar dulu sama gua kalau jualan sini. Belum laku, Bang. Kita juga tadi keliling-keliling juga belum laku ini. Nah, gua kagak mau tahu. Lu jualan apaan sini? Roti odading, Bang. Mau cobain nggak? Kagak, gua mah gua putih duitnya aja sini, biar pajak sama gua. Belum laku, Bang. Tuh, abang juga tadi minta gratisan. Udah saya ambil semua. Juga kalau lu nggak mau ngasih gua duit, kagak mau bayar pajak sama gua, lu jualan aja nih barang gua nih. Kagak lu. Apa itu, Bang? Kali aja buat penghasilan tambahan saya. Ini apa nih, Bang? Coba. Waduh. Aman lu. Aman. Ah, enggak, Bang, ah. Saya nggak berani. Saya takut diomelin ibu saya. Ah, suwe lu. Aduh. Aduh, ayo, ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beneran nih, Tat? Ada apa ini? Ada titipan uang nih, Tat, dari bos saya. Subhanallah. Uang. Uang apa ini? Ini uang dari bos saya. Supaya Ustadz jangan ceramah lagi di sini. Subhanallah, astagfirullahaladzim. Maaf, kalau begitu saya tidak bisa menerima uang ini. Ya, terima aja, Tat. Yang Ustadz tuh jangan ceramah. Mohon maaf, saya tidak bisa menerimanya. Karena saya punya kewajiban untuk memberi contoh di kampung ini. Macem-macem, Tat. Gak usah ceramah lagi di sini dah. Bang. Subhanallah. Maaf, itu sudah kewajiban saya sebagai pemuka agama di kampung ini untuk memberi yang terbaik, contoh yang baik untuk masyarakat sekitar sini. Ngeselin, Tat. Iya. Gimana nih, Tat, orang nih? Ngeselin. Ah, udah ajar aja. Ajar aja. Waduh, punya mainan dia. Mohon maaf, saya tidak ingin melawan. Saya tidak ingin berkelahi, karena saya ingin mencontohkan untuk yang lain, supaya tidak ada keributan di sini. Ah, kelamaan. Kenapa, Pak Ustadz? Tidak apa-apa. Saya tidak apa-apa. Bangun, Pak Ustadz. Oh, jadi yang abang-abang tadi rupanya. Dan ikut campur loh. Kalau mau abang-abang lawan satu-satu sama saya. Berani-beraninya nih tukang odading mau ngelawan kita, Dut. Orang baik nih. Udah. Oh, lu ya udah. Ya, ini mah. Kecil ini mah. Hai cucuku, Ya, Kek. Makanlah ini di saat kamu dalam keadaan darurat. Niscaya ini akan menambah kekuatan dalam dirimu dan memberikan dirimu tenaga dalam. Ingat, ini dimakan hanya dalam keadaan darurat. Baik, Kek. Rasanya seperti Anda menjadi Iron Man. Tunggu dulu. Dut, bangun, Dut. Dut. Gua kena, Pra. Aduh, parah amat, Dut. Aduh. Nembak gua, Pra. Aduh, sorry, Dut, sorry. Aduh. Mana ini ya? Dut, lu ada pesan-pesan terakhir, Pra? Bilangin emak gua, Pra. Tanah yang di samping rumah jangan dijual. Lah, emang apa? Tanah orang. Ya. Dut, aduh, Dut. Bilangin emak gua, Pra. Apa lagi? Bayarin utang gua di warteg Bahari. Ya buset, Dut, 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 jangan mati, Dut, Dut. Bilangin mak gua lagi, Pra. Apa lagi? Gua minta maaf. Iya, ntar gua bilangin, Dut. Celengan mak gua sering gua ambil duitnya. Gua mau update status HP, keluarin HP. Iya. Bang. Aduh, status, iya. Gua nggak tahan nih. Ya, foto. Iya. Aduh. Bang. 1, 2, 3. Ya, mati. Bocah apanya yang kena ya? Lah, Dut. Dut, ini mau kegores doang, Dut. Dut, bangun. Ya, kegores doang. Terus doang. Iya, udah kena. Parah lu. Ampun, Bang. Bang. Udah kapok belum? Siapa yang nyuruh? Bos saya, Bang. Ayo, temuin. Iya, Bang. Ayo, temuin bos lu. Iya, Bang. Mana bos lu? Ini, Bang. Oh, ini bos lu. Ada apa ini? Oh, selama ini bos lu. Siapa kau? Ampun, Bang. Ampun, jangan tembak saya, Bang. Mau tobat tidak? Ya, Bang. Saya nyerah, Bang. Saya ampun, Bang. Saya Duduk. ampun. Mau tobat tidak? Ya, Bang. Maaf, Bang. Ampun, Bang. Ampun. Sini kalian berdua. Bang. Ampun, Bang. Ampun. Kalian bertobat ya? Ya, Bang. Ya, Bang. Ya, Bang. Jangan menyusahkan warga tempat sini lagi ya. Ya, Bang. Janji kalian? Ya, Bang. Ya, Bang. Baik. Ya, Bang. Saya maafkan kali ini ya. Ya. Ampun, Bang. Bangun kalian semua. Minta maaf sama warga sini. Ya, Bang. Saya janji, Bang. Baik. Maaf ya, Bang. Maaf saya, Bang. Alhamdulillah. Akhir kampung ini sudah kembali aman dan tentram. Dan anak-anak muda di sini sudah kembali ke jalan yang benar. Sudah tidak ada pergaulan bebas, tidak ada narkoba, dan tidak ada minum-minum keras. Kita harus bersyukur dalam keadaan ini. Alhamdulillah.